lomh nzoih duqv buangh naaiv. Liuz, mbuo buangh naaiv se mbuo lomh nzoih bieqc daaih, mbuo muangx Tin-Hungh waac caux mbuo lomh nzoih bieqc daaih. Naaiv mv zeiz duqv nyanc jaav hnaangx, yaac mv zeiz duqv horpc diuv. Mbuo lomh nzoih jiu-baang daaih tengx mbuo mv doic mienh zoux zorng-zengx, duqv buatc gorngv ih hnoi mbuo gitv huon, ih hnoi mbuo dorng jaang hnangv naaic. Weic zuqc ih hnoi maaih mv deix dorn sieqv mbuo cingx daaih duqv muoz-doic daaih lomh nzoih dauh zunv yiem naaiv, oix caux mv doic mienh gapv huon. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih wuov zanc, ninh ganh zeix ziangx mv jangc caux m'sieqv, ninh zeix ziangx bun dorng jaa nyei naaiv baamh gen, bun zeiv-fun qangx nyei lungh ndiev, yaac bun mbuo i dauh i hmuangx naaic zoux kuv doic. Naaiv i hmuangx longc auv longc nqox naaic, auv geh nqox naaic kuv doic yiem yietc liuz caux yietc zeiz. Mbuo nyei sieqv mbuo gorngv hnamv haic aqv, gorngv mbuo gorngv hnamv haic aqv, mv baac hlo deix dorng jaa mv zeiz gunv yie doic. Liuz mbuo i hmuangx naaiv se i dauh duqv zoux kuv doic yietc liuz hnangv naaic. Laanh oix zuqc tengx laanh, laanh haih orn laanh nyei hnyouv. I hmuangx laanh mbuo yaac oix zuqc maaih auv daaih orn mbuo nyei hnyouv, maaih nqox daaih orn mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo mienh jangc hnyouv namx deix fai, mienh sieqv hnyouv namx deix fai, mbuo oix i dauh laanh orn laanh nyei hnyouv dorh mbuo lomh nzoih mingh wuov Tin-Hungh deic-bung. Liuz mbuo Tin-Hungh cingx daaih liepc ziangx, ninh ganh zeix ziangx maaih dorn maaih sieqv. Haaix dauh maaih dorn oix qiemx zuqc sieqv, maaih sieqv qiemx zuqc dorn. Liuz mbuo diuh maengc lorqc, Tin-Hungh bun daaih, mv zeiz mbuo haaix dauh nyei, daaih lungh ndiev naaiv. Yie mbuo maaih camv dauh bieqc hnyouv Ging-Sou lorqc, bungx sieqv mv oix longc ging nyaanh, zuqc lamh maengc Tin-Hungh nyei, mv zeiz mbuo baamh mienh haaix dauh ganh haih zoux duqv maengc. Ninh lorz benx Tin-Hungh nyei, gorngv mbuo maaih lorz benx maaih Tin-Hungh nyei mv waac. Liuz bun dorn caux sieqv, mbuo lungh ndiev wuov zanc mbuo mv gaengh heuc Ziouv lorqc, ninh mbuo gorngv yie ganh ginv, yie ganh ginv yiem dauh auv, yie ganh ginv yiem dauh nqox, mv baac zien mv zeiz. Tin-Hungh liepc ziangx, yie oix bun zuqc maaih dorn maaih sieqv daaih mbuo cingx haih zuqc ginv. Mv baac gorngv Tin-Hungh mv zeiz sieqv mv zeiz dorn, mbuo mv haih mingh ginv. Mv lamh ginv aqv. Naaiv se Tin-Hungh ganh bieqc gorn liepc ziangx maaih naaiv nor bun mbuo mienh jangc dorn oix zuqc dorng jaa, sieqv oix zuqc dorng jaa naaic. Liuz gorngv naaiv nor, maaih dauh, mbuo maaih dauh sieqv mbuo qiemx zuqc dorn, maaih dorn mbuo qiemx zuqc sieqv daaih puix. Weic naaiv deix pou-tong nyei jauv se Tin-Hungh ganh dingc ziangx. Lungh hnoi Tin-Hungh bieqc gorn zeix Aa^ndam daaih buonc, Aa^ndam mv maaih mienh mienz doic, se gorngv ninh gueix njormh zeix Ewaa daaih zoux ninh auv. Naaiv deix yiem koiv-tin yietc deic Tin-Hungh zeix lungh ndau zeix nyei sieqv jangx daaih liuz, maaih dorng jaa taux ih zanc daaih. Liuz mbuo jiu-baang mienh muoz yaac hiuv duqv deix jauv caux mienh, mv baac mbuo hiuv mv doix Tin-Hungh nyei eix. Naaiv Tin-Hungh eix se longx haic. Ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih naaiv nor, se weic tengx mv doix mv dauh dorn caux mv dauh sieqv zoux zorng-zengx, zoux zorng-zengx liuz, dorng jaa fai orn jaa nyei jauv longc fin-saeng njaaux ndaangc, eix leiz sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Mbuo mv dauh sieqv jiex mv dauh dorn naaiv, aav lamh oix dorng jaa, oix longc nqox, oix longc auv aqv. Baac dorh wuov dauh sieqv mingh caux wuov dauh nqox mingh hoqc bieqc dorng jaa nyei leiz, hoqc bun mbuo hiuv liuz, wuov i dauh mv hnyouv mv namx caux oix longc nyei, mbenc mbuo cingx jaa hnaangx aqv laah. Lorz fin-saeng njaaux ndaangc dorn caux sieqv liuz dorng jaa nyei jauv se Tin-Hungh ganh liepc daaih yiem wuov Tin Deic Douh Sou 2 zaang 18 yiemc, Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, nduqc laanh mienh hnaangx ganh yiem se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic. Tin-Hungh ganh liepc daaih yaac tengx ninh njaaux dorn caux sieqv oix zuqc zoux cing-nzengc, zoux cing-nzengc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh lorqc, mbuo zoux sieqv yiem wuov Tidatc Sou 2 zaang. dang wuov, mbuo zoux sieqv nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux taux butv sieqv. Mbuo longc nqox nyei mienh liuz mbuo benx auv, mbuo oix zuqc zoux duqv benx auv. Oix zuqc maaih zingh auv nyei leiz gunv jienv mbuo. Liuz mbuo maaih fu'jueiv daaih liuz heuc mbuo zoux gu'nguaaz maa, zoux gu'nguaaz die, mbuo oix zuqc haih zoux wuov gu'nguaaz maa gu'nguaaz die. Liuz Tin-Hungh oix mbuo cing-nzengc, maiv dungx hienx ndaangc, maiv dungx hienx ndaangc yiem diex Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang 3 yiemc, Tin-Hungh nyei eix se hnangv naaiv nor, ninh oix meih mbuo zoux cing-nzengc simv nqoi hienx nyei sic. Yiem E^fe^so da'hmz zaang 30 yiemc wuov, maiv dungx gorngv taux buangh liouh nyei sic. Eix leiz mbuo Tin-Hungh nyei mienh lorz mv horpc zuqc gorngv baamh gorngv haaix nyungc ga'naaiv waac-zanc haaix nyungc haaix laaic, mv maaih leiz gorngv haaix laaic. Haaix laaic fai maiv cing-nzengc nyei sic haaix nyungc gorngv naaiv hlopx nyei jauv mbuo mv maaih leiz gorngv. Maiv cing-nzengc oix zuqc dingc zuiz. Waac gorngv mbuo sienx Yesu daaih, mbuo mv gaengh duqv gapv huon, mbuo jomc gueix ndaangc aqv. Liuz mbuo zoux mv cing-nzengc, liuz mbuo zuqc dingc zuiz. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'betv mben yiemc wuov, Tin-Hungh dingc da'nyeic nzunc zuiz wuov. Mbuo daic liuz, Tin-Hungh dorh mbuo nangh daaih liuz, ninh aengx dorh mbuo bieqc douc mbuo dingc da'nyeic nzunc. Tin-Hungh nyei leiz naaiv jienv nyei, mv zeiz doix mbuo zoux mienv wuov. Da'feix Tin-Hungh oix mbuo mienh dorng deix jaa, se oix zuqc hnangv naaiv nor yiem. Laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc goux laanh. Hnangv naaic, dongh mbuo mv longx, auv mv longx nyei coc fai hungh mv longx nyei coc, oix zuqc laanh goux laanh, laanh mangc laanh hnangv naaic. Hnangv naaic, naaiv deix dongh cor Tin-Hungh liepc daaih hnangv naaic nor zoux, ih hnoi yie biux mengh taux wuov dorng jaa fai orn jaa nyei jauv, yie maaih buo nyungc. Hoc dauh dorng jaa nyei leiz. Yiem hnyangx 2010, yie mbuo gong mienh duqv ei jienv hungh jaa nyei leiz liepc naaiv dorng jaa nyei jauv daaih, bun maaih buo nyungc. Yiem hnoi 15, 9 hlaax 2013 hnoi, yie mbuo gong mienh nyei suc yiem Tin Daic wuov biauv, yie mbuo dongh hnyouv nyei caangh laangh liuz, aengx zorc deix bun ninh gauh puix duqv Ging-Sou, yaac puix mienh, puix deix mienh. Ziouc hnangv naaiv nor dingc longc naaiv deix buo nyungc leiz aqv. Yie Tin-Hungh nyei bou tengx biux mengh taux dorng jaa, dorng jaa fai orn jaa nyei jauv se hnangv naaiv nor. Da'yietv nyungc gitv huon nyei jauv, da'yietv nyungc gitv huon nyei jauv-louc se maaih i nyungc zaangc duqv cing-nzengc. Mbuo longx deix naaiv i nyungc naaic. Da'yietv houh saeng sieqv dorn, houh saeng sieqv dorn lorqc, mienh sieqv oix zuqc 18 hnyangx taux 20 hnyangx. Wuov dauh dorn oix maaih 20 hnyangx taux 20 hnyangx, zorqv duqv hungh jaa nyei sou. Liuz mv daan zorqv duqv hungh jaa nyei sou, wuov dauh sieqv yaac oix zuqc yiem cing-nzengc, wuov dauh dorn oix zuqc yiem cing-nzengc, guangc in guangc diuv, biux wuom leiz mingh. Hnangv naaic nor, liuz cingx daaih i dauh yiem duqv cing-nzengc, duqv zoux da'yietv horngh leiz-baaix, maaih hietc nyungc duqv tiux nzuqc nzaeng, duqv buov dang, duqv mang jienv daux gaux, duqv njaaux Ging-Sou, i hmuangx ganh njiec mbuox wuov zeiv sou, wuov laengz jiex ngaengc waac naaic. Liuz nor wuov, aengx maaih nyungc cing-nzengc mienh, se dongh wuov deix auv-guaav fai nqox-guaav. Maaih dauh nzuonx seix mbuo jiux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Liuz wuov dauh auv fai wuov dauh nqox yiem oix zuqc zaangc duqv cing-nzengc, mv dungx guaih mingh hei longc jienv nzuonx, mv zeiz naaic. Liuz mbuo Yesu mienh lorqc, dongh gorngv ninh guaav zoux naaic, nqox-guaav fai auv-guaav lorqc, ninh zaangc duqv ninh cing-nzengc lorqc, aengx duqv zoux leiz hnaangx naaiv doix sieqv dorn houh saeng naaiv, aengx duqv nanv jienv buoz baaux nzung. biaux mienh die maa mbuo corc hoqc in hoqc diuv. Liuz nor, wuov dauh dorn cing-nzengc nzangv duqv, yaac jienv mingh zoux leiz-baaix, jienv hoqc Ging-Sou, jienv baaux nzung. Ninh ganh nzangv duqv cing-nzengc caux wuov dauh sieqv lorqc, i dauh lorqc dorh benx leiz-baaix dorh mingh. Jienv wuov mingh zoux leiz-baaix. Nor zuqc nzangv duqv cing-nzengc, naaic se sieqv fai dorn caux wuov deix dorn sieqv mbuo maaih hnangv naaic nor cingx daaih zoux buoz-diex hlorngh naaiv, mbuo auv-guaax nqox-guaax mbuo nzangv duqv cing-nzengc, mv guaih mingh longc jiex ndaamv-biauv nzuonx, mv longc jiex aengx duqv zoux doic lorqc doic wuov sieqv-dorn houh saeng laaix hnangv naaic. Duqv ganh goux duqv ganh cing-nzengc, nzangv duqv ganh cing-nzengc hnangv naaic zoux. Liuz dorn yiem 20 hnyangx mingh taux 22 hnyangx, liuz sieqv oix zuqc yiem 18 mingh taux 20 hnyangx. Lomh nzoih nzangv duqv cing-nzengc yiem diex die, diex zaang yiem da'luoqc yiemc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Tin-Hungh gorngv hnangv naaic. I dauh lomh nzoih jiex wuom nyei leiz. I dauh lomh nzoih jiex wuom leiz, i dauh lomh nzoih hnamv Ziouv nyei wuov nyungc cingx daaih zoux duqv hietc nyungc mv laaic naaiv. Zorqv duqv hungh jaa nyei 结婚 sou. Lomh nzoih maaih sienx fim hnamv Ziouv. Yiem Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 18 aa yiemc wuov maaih sienx fim taaih Tin-Hungh nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, zoux duqv diex hlorngh leiz-baaix. Se gorngv hnangv auv, auv-guaav naaic, nqox-guaav naaiv, auv-guaav nqox-guaav, maaih deix lorz yaac zoux duqv nyei, zoux duqv cing-nzengc leiz-baaix bun ninh mbuo nzuonx seix liuz, maiv aengx mingh lorz duqv sienx Yesu mienh daaih longc. Liuz mbuo aengx zuqc tongx Ziouv 结婚. Hnangv naaic nor mbuo laaix deix lorz funx mv dorngc, weic zuqc ninh nyei maaih dauh maengc nzuonx gan Tin-Hungh mi'aqv, liuz lorz mv dorngc sic. Cuotv liuz gorngv leih auv leih nqox leih auv-guaav nqox-guaav laaix deix maiv haih zoux lorqc, laaix deix mv duqv leiz zoux haaix nyungc aqv. Mbuo cing-nzengc nyei mienh duqv zoux hnangv naaiv nor, naaiv doic jangx auv-guaav nqox-guaav naaic duqv zoux leiz-baaix hnangv naaiv nor. Zoux duqv 结婚 nyei leiz-baaix se hnangv naaiv. Da'yietv, i hmuangx maaih leiz nanv jienv buoz baaux nzung. Da'nyeic, maaih leiz longc buoz-ndoqv nzaeng zoux zorng-zengx. Da'faam, maan jienv daux gaux 结婚. Da'feix, duqv buov dangh. Da'hmz, doqc Ging-Sou njaaux. Da'luoqc, naaic waac. Da'cietv, njiec mbuox 结婚 sou. Aengx da'betv, dorh bieqc leiz-baaix dorngh 结婚. Naaiv nyungc mienh se heuc zoux cing-nzengc nyei mienh, duqv zoux cing-nzengc nyei leiz-baaix. Yiem Maa^laa^ki Sou da'nyeic zaang 16 yiemc wuov, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie nzorng haic leih cai doic nyei sic. Naaiv mbuo, wuov zanc mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh lorz mbuo longc auv laaix wuov deix doix longc duqv lueic, wuov longc leih jaax, wuov longc ih hnoi dongh deix waac deix mbuo guangc mi'aqv, lorz baeqc dauh longc. Nhưng mà mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mv bun mbuo hnangv naaic zoux. Tin-Hungh oix mbuo dorng jaa daaih yietc liuz longc wuov dauh longc taux ninh nzuonx seix. Mv duqv guaih aengx mingh longc baeqc dauh, mv duqv guaih longc baeqc dauh. Mbuo ganh mangc jiex mbuo ganh oix daaih liuz mbuo yietc liuz mv guangc, guangc mbuo dorngc Tin-Hungh naaic. Yaac nzorng haic mienh zeix ganh nyei auv. Tin-Hungh nouz haic mbuo baamh mienh leih auv leih nqox. Tin-Hungh nouz haic mbuo longc jaax auv, mbuo hemx mbuo nyei auv, hemx mbuo nyei nqox. Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei sic. Zeix ganh nyei auv. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc faix fim gunv jienv meih mbuo nyei hnyouv, maiv dungx zoux maiv gipc zuov nyei sic. Heuc mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo ganh nyei hnyouv nor, mv bun mbuo zoux maiv gipc zuov hnyouv. Mv gipc zuov hnyouv se eix leiz mbuo longc jienv dauh nor, buatc baeqc dauh dauh lueic deix fai buatc baeqc dauh mbuo longc jienv mbuo nyei ih hnoi buatc bux deix liuz mbuo mv naaic oix mbuo hnamv aengx longc ganh dauh aengx lueic deix fai mbuo gorngv mienh naaic zoux duqv cing-nzengc leiz-baaix hnangv naaiv, mbuo oix zuqc dangx duqv, zorqv Tin-Hungh sou cingx daaih zoux duqv. Da'nyeic nyungc orn jaa nyei leiz, da'nyeic nyungc mbuo se benx mienh mv nangc longx nyungc, wuov nyungc leiz-baaix naaiv, bun dorn da'yietv, i bung dorn sieqv duqv longc wuom guix leiz. Mbutv gux gorngv sieqv dorn gorngv donx i bung guangc in guangc diuv liuz, aengx duqv guix wuom nzoih cingx daaih zoux duqv deix hietc nyungc. Mbuo gorngv maiv dauh guix, maiv dauh mv guix yaac mv fungc zoux duqv hnangv naaic. Da'nyeic maaih hnyouv taaih Ziouv. Naaic dauh dorn sieqv maaih hnyouv taaih Ziouv, taaih Ziouv. Dorn sieqv duqv 16 hnyangx taux 18 hnyangx faaux maengx. Naaiv nyungc mienh naaiv, mv nyungc nor mbuo mv haih longc duqv mv baac nor, mv deix naaic oix zuqc zoux. Buatc mv dauh dorn, naaic se mv dauh dorn sienx Tin-Hungh longx haic, yaac hnamv Tin-Hungh haic. Mv dauh sieqv yaac hnamv Tin-Hungh, yaac hnamv Tin-Hungh haic, yaac jienv hungh mbuo daaih zoux leiz-baaix wuov. Mv baac ninh hnamv mv dauh sieqv, mv dauh dorn hnamv mv dauh sieqv, mv dauh sieqv hnamv mv dauh dorn haic. Liuz lorqc, liuz ninh mbuo yaac mv gaengh daux nyangc gorngv duqv Tin-Hungh sou lorqc, ninh maaih leiz dorh daaih gitv huon ndaangc. Naaiv gitv huon ndaangc, meih mbuo gan faaux gan njiec fai mbuo longc benx mv baamz zuiz hnangv naaic. Liuz mv nyungc leiz lorqc, Tin-Hungh mv bun mbuo longc, mv baac mv dungx zoux ziepc buonv, mv dungx zoux cingx daaih zoux mv nyungc leiz 16 liuz taux 18 hnyangx naaiv faaux maengx. Haiz hnyouv ba'laqc hanc haic aqv, cingx tengx yiem diex Ko^lin^to Sou da'7 zaang 36 yiemc wuov ninh gorngv naaic, gorngv mbuox mbuo, se gorngv haaix dauh gorngv ziangh sieqv mv baac haiz ninh zoux maiv horpc bun wuov dauh sieqv, ninh nyei hnyouv ba'laqc hanc haic, ziouc ndongc haaix oix zoux yietc nyungc sic, ndongc haaix oix zuqc zoux yietc diuc haaix nyungc, gunv bun ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux sueih, ninh mbuo gitv huon aqv, ninh mbuo maiv baamz zuiz. Leiz se wuov dauh dorn njiec wuov dauh sieqv laaic ninh mbuo laanh nyunc laanh haic. Liuz nor, mbuo oix zuqc, mbuo buatc ninh mbuo yaac hnamv Ziouv nyei, liuz mbuo oix zuqc tengx ninh mbuo gitv huon ndaangc, liuz bun ninh mbuo jomc zuiz mv baamz Tin-Hungh hnangv naaic. I bung bun dorn sieqv zangv duqv cing-nzengc, zangv duqv cing-nzengc fih hnangv, duqv zoux leiz-baaix taux ih hnoi mbuo zoux norm naaiv. Zoux duqv se hnangv naaiv naaic, gapv zunv zoux leiz-baaix, doix ih hnoi mv doix aqv. Ih hnoi gapv zunv zoux leiz-baaix, duqv baaux nzung, duqv doqc Ging-Sou orn jaa, duqv daux gaux weic mv doix mienh. Yiem diex Ko^lin^to da'3 zaang, mienh, meih mbuo maiv hiuv fai meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc? Aqv, mbuo dauh dauh nyei hnyouv naaiv Tin-Hungh singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem mbuo, mbuo gu'nyuoz. Yiem 17 yiemc se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh, weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se benx cing-nzengc nyei. Leiz se mbuo nyei hnyouv naaiv Tin-Hungh yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv. Mbuo guaih dorh mbuo nyei orv sin, mbuo nyei sin zuqc zaux naaiv yietc zungv yaac benx Tin-Hungh nyei, mv zeiz mbuo ganh nyei nzoih. Mbuo guaih gaav heuc gorngv mbuo nyei, mv baac mv zeiz mbuo nyei, naaiv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh zeix daaih. Ninh nor mbuo, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo dorh mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei buonv-sin mbuo zoux waaic sic hnangv naaic. Meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc, mbuo dauh dauh zoux ninh nyei singx dinc. Zoux maiv duqv ei da'yietv nyungc se weic hnangv naaiv. Mbuo gorngv dorn siemv jienv gaux hnyangx, naaic zoux mv duqv ei, jangx wuov deix i nyungc cing-nzengc wuov weic duqv zoux mv duqv naaiv. Da'yietv, mv muangx muangx waac. Mv muangx waac se mv muangx Tin-Hungh waac mi'aqv. Da'nyeic daaih mv muangx hungh jaa, oix gaux hnyangx cingx daaih duqv gitv huon wuov. Naaic deix i nyungc, da'yietv mv muangx Tin-Hungh, da'nyeic mv muangx hungh jaa. Da'faam maiv gauh hnyangx, da'feix zorngx maiv duqv diuh huon sou, la'feix lorqc, kungx daux gaux orn jaa. Liuz biux mengh ndongc haaix buonv ninh mbuo zoux duqv fai mv duqv, oix zuqc biux mengh mv deix sou bun yietc zuangx zuangx cingx jaa heuc bun dauh dauh dorng jaa nyei mienh, mv zeiz dorng jaa nyei mienh lomh nzoih duqv heuc mv laaic. Nyei leiz se hnangv naaiv zoux maiv duqv. Nyei leiz da'yietv, i, maiv muangx waac. Da'nyeic, maiv zaangv cing-nzengc. Da'faam, maiv gauh hnyangx. Da'feix, maiv guiux wuom, guiux wuom leiz maiv nzoih. Da'hmz, maaih deix diex maac apv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh lorqc, mv dungx doix loz-hnoi. Mbuo nyei sieqv oix mv oix, yietc dorngh mbuo nyei sieqv maiv apv ninh mbuo longc. Fai mbuo nyei dorn mv oix naaic, da'sieqv mbuo yaac nanv dingc gorngv naaic, da'sieqv daaih bun mbuo nyei dorn longc. Naaic lauh deix dorngc zuiz, mbuo zoux domh mienh mbuo ndaam zuiz. Ih zanc nor mbuo bun dorn caux sieqv ganh nyunc, ganh zieqv, ganh mangc longx. Mangc longx nor longc yietc liuz, longc yietc seix, mv duqv guaih leih, mv duqv guaih aengx maiv longc daaih dauh. Hnangv naaic, biux mengh bun hiuv zoux duqv caux maiv duqv nyei leiz zungv oix zuqc biux mengh mbuox i bung cing-jaa bieqc hnyouv, weic haaix diuh zoux mv duqv, haaix diuh zoux mv duqv hnangv naaic hnangv. Dorn sieqv bueix ndaangc lorz yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'betv mbe yiemc wuov. Liuz gorngv dorn sieqv bueix ndaangc lorz mbenc mv zoux haaix nyungc nyungc aqv, kungx daux gaux nyanc hnaangx laengz zingh hnaangx. Liuz lauh deix dorn sieqv aengx zuqc dingc zuiz, daic mingh nangh daaih aengx Tin-Hungh aengx dorh mingh dingc daic dingc nyei nzunc hnangv naaic. Cingx daaih jienv longc nyei naaiv dorng jaa mienh, Yesu mienh naaiv jienv longc. Ziangh sieqv ziangh dorn ninh mbuo nyei buonc se yiem ziec jienv hungh weic gu'nyuoz nyei, gu'nyuoz. Naaiv se zuqc daic dingc nyeic baan. Ninh gorngv naaic mbuox mbuo, nqox leih auv leih, sienx nyei dorn mingh longc auv leih, sienx nyei sieqv mingh longc nqox leih, nqox-guaav mingh longc auv leih, fai auv-guaav mingh longc nqox leih. Maiv sienx nyei mienh daaih longc sienx nyei. Nzuih sienx maiv mingh zoux leiz-baaix nyei se kungx daux gaux nyanc hnaangx hnangv. Daux gaux nyanc hnaangx yiem mbuo oix heuc mbuo doqc Diev Ko^lin^to Sou 6 zaang naaic 19 taux 40 wuov, zoux waaic sic nyei mienh mv duqv bieqc tin-dorngh zuqc wuov. Yiem Maa^laa^ki Sou 2 zaang 16 yiemc, Ziouv nzorng haic leih cai doic nyei sic naaiv, jangx ga'naaiv mbuo Tin-Hungh mienh lorqc, mbuo oix longc daaih dorn, mbuo oix longc daaih sieqv, mbuo mangc liuz hmien haaix ndau mangc mv maaih jiez dorn daic mv maaih naanc mv maaih nyungc liuz, mbuo longc daaih mbuo mv guaix lorqc. Ih hnoi mbuo gorngv guaix nyungc guaix nyungc lorqc mv duqv. Mbuo oix zuqc ginv mangc longx aqv, mbuo za'gengh nyunc aqv, mbuo za'gengh dorh daaih ninh lorz ninh zoux auv zoux, daaih zoux auv nyei mienh fai mv dunh lungh mbuo sienx Ziouv nyei mienh laaix, mbuo hnamv zuqc gengh jangx mun deix nyei. Ninh guangc jienv deic-bung, guangc jienv die maa, guangc jienv ninh gorx-youz daaih tengx mbuo zoux auv. Mbuo oix zuqc hnamv ninh, mbuo oix zuqc korv-lienh ninh. Liuz wuov dauh auv daaih taux kaux wuov dauh mbung, mbuo yaac oix zuqc hnamv ninh. Yiem Diev Ko^lin^to 7 zaang 10 yiemc, yie aengx maaih joux waac hatc dorng jaa nyei mienh. Ninh hatc mbuo haic naaiv, naaiv deix waac maiv zeiz yie ganh gorngv nyei waac, se Ziouv hatc nyei waac. Auv maiv dungx leih guangc nqox naaic. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv bun leih guangc nqox, nqox maiv bun leih auv. Hnangv naaic, naaiv deix i nyungc lorz Tin-Hungh nzorng haic lorqc. Mienh leih auv leih nqox laaix, longc ih hnoi guangc, longc ih hnoi guangc, mienh nauz haic. Naaiv deix Tin-Hungh nauz haic. Tin-Hungh mv oix bun mbuo lungh ndiev mienh hnangv naaic zoux. Ninh zeix yietc dauh mienh daaih longc yietc dauh nqox hnangv, mv zeiz gorngv doix maac wuov zeix yietc dauh daaih zorng nduqc norm orn hnangv, mv zeiz yaac zorng i norm orn daaih haic, mv zeiz hnangv naaic. Liuz mbuo sienx Ziouv nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh maiv zoux duqv. Nzamc Leiz-Latc Sou 7 zaang 3 yiemc, maiv dungx caux ninh mbuo jouh cien. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv dungx mingh gorngv ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh nyei sieqv. Liuz mbuo yaac mv dungx bun mbuo nyei sieqv mingh longc ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh. Wuonh gorngv ninh mbuo nyei sieqv oix daaih longc mbuo nyei dorn, mbuo sienx Ziouv ndaangc lorqc, liuz oix zuqc ninh mbuo sienx Ziouv ndaangc, sienx Ziouv ndeic hlaax nyieqc fai sienx liuz duqv wuom mv nyungc zeiz zien, taux mv gengh duqv wuom leiz laaix bun cing nzuih sienx haic, mv gengh sienx hnangv naaic. Heuc mbuo mv dungx mingh caux ninh mbuo jouh cien naaiv. Jouh cien naaic bungx meih mbuo nyei sieqv naaic bun ninh mbuo nyei dorn longc fai lorz ninh mbuo nyei sieqv daaih bun meih mbuo nyei dorn longc. Haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, bun dorn fai sieqv mingh longc maiv sienx Ziouv nyei mienh nor, jiu-baang fin-saeng maiv dungx mingh naaic norm cing-jaa yinh aqv. Naaiv mv bun wuov dauh ziouc nyorx mbuo gan mingh. Liuz ninh yaac mv bun wuov deix muoz-doic fungx mingh. Mv norm dorngx nor aqc deix nyei muoz-doic, mv norm dorngx aqc deix nyei. Gorngv mbuo maaih dauh sieqv, gorngv mbuo maaih dauh dorn za'gengh ngaengc ndongc haaix oix mingh sienx mv longc Ziouv nyei mienh lorz mbuo ziouc gorngv ninh mbuo ganh dorh orv dorh wuov lai-hnaangx daaih mbuo mv bun domh mienh mbenc. Liuz ninh mbuo ganh dorh wuov dauh sieqv mingh hnangv, mbuo zuqc laaix sieqv ngaengc ninh ganh zuqc ndaam, mbuo domh mienh mv zuqc mingh aqv hnangv naaic. Norm yinh lorz mbuo mv zuqc wuov, ninh mbuo ganh dorh daaih bun mbuo. Mbuo gorngv maaih dauh sieqv, ví dụ maaih dauh sieqv za'gengh ngaengc mv kaux muangx ndongc haaix ngaav ziouc mingh laaix zoux. Maiv mingh naaic norm cing-jaa yinh aqv. Oc, jiu-baang doic yaac maiv horpc zuqc fungx ninh mingh. Mv horpc zuqc fungx maaih dauh sieqv mingh naaic. Fungx mingh laaic dorngc zuiz duqv weic nyei. Weic zuqc mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh laaic lauh deix Tin-Hungh ziouc zeix jangx douz-koix, ndongc haaix zungv oix ndortv mbuo douz-koix aqv. Liuz mbuo ganh zoux die zoux maa mbuo nyei jiu-baang muoz-doic, dorh mbuo dauh sieqv fungx mingh, fungx mingh bieqc douz, fungx mingh douz-koix, mv leiz mingh. Mv baac se gorngv hnangv maiv sienx Ziouv nyei dorn fai sieqv naaic, daaih longc sienx Ziouv nyei dorn fai sieqv, ninh mbuo oix zuqc sienx ndaangc. Oix zuqc sienx ndaangc. Ví dụ maaih dauh dorn oix longc mbuo dauh sieqv nor, ninh oix zuqc sienx Ziouv mingh. Sienx Ziouv mbuo zien hnamv Ziouv nor, ninh zuqc biux wuom leiz liuz, zien zien bun cing gorngv ninh ganh sienx, ninh ganh sienx Ziouv, mv zeiz weic oix longc auv sienx hnangv naaic. Mbuo oix zuqc sienx ndaangc. Yiem da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 14 taux 18, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Sienx nyei mienh jiu mv sienx nyei mienh, ninh mv zeiz bun mv bun mbuo gorngv waac ndongc mv zeiz mv naaic, yaac mv zeiz gorngv yaac mv bun mbuo ginx mbuo nziaauc mv zeiz. Mbuo mingh a'nziaauc lorqc, ziex ki mbuo muoz, mbuo houh saeng sieqv dorn doic mbuo mingh zoux, hietv zuqc ninh mbuo zoux mv benx lorqc, ninh mbuo Tin-Hungh mienh lorqc, mbuo ganh oix zuqc biaux mingh, mbuo ganh oix zuqc simv mingh. Mbuo ganh oix zuqc simv mingh, weic zuqc mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo mv doix ninh mbuo duqv hnangv naaic. Kuv sic caux waaic sic, kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Maaih dauh gorngv qioux, maaih dauh gorngv longx, mv haih gorngv hnangv naaic. Hiaang caux hmuangx maiv haih juangc yiem. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh benx hnoi zanc benx mbiaangx nyei, ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh benx muonz zanc. Mingh naaic hiaang jiu hmuangx hnangv nor yiem dapv duqv, maiv duqv mingh orqc, maiv duqv. Hnangv haaix nor juangc yiem? Giduc caux Mbaa^an hnangv haaix nor haih da'goih? Mbuo nyei Ziouv Yesu ginc mienv hnangv nor guaih mingh jiu tong laaix. Sienx nyei caux maiv sienx nyei mienh, maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh ganh maaih mbuo nyei guanh mbuo nyei buonc. Mbuo mv maaih leiz mingh gapv mv sienx Ziouv deix nyei buonc caux ninh mbuo maaih nyei buonc mv maaih. Mv deix dorngx, mv norm dorngx nor, maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo gorngv, Ov, mbuo sienx Ziouv liuz mbuo, ninh mbuo mbuonx seix fai ninh mbuo zanc mingh mbuo yaac mv mingh. Mv zeiz. Mbuo wuonv tengx mbuo zoux muoz-doic, mbuo zieqv ki ninh mbuo gorngv baamh naaic fai ninh mbuo gorngv hnyouv naaic fai ninh mbuo gapv zeiv fai ninh mbuo mboux guaax fai ninh zoux mienv nyei jauv mbuo gorngv zuqc biaux, maaih deix mbuo mv haih tengx mbuo zoux mv naaic. Liuz maaih mbuo nziaauc mingh fiouv mbuo nziaauc tov. Hnangv haaix nor haih doix dongh? Mbuo mv sienx jiu sienx, mv sienx nyei mienh jiu sienx nyei mienh maiv haih doix duqv. Mbuo Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mbuo mienv nyei mienh mbuo maiv haih doix duqv. Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo sienx Ziouv mienh zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo nyei hnyouv naaiv, Tin-Hungh Singx Lingh yiem mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh yiem mbuo nyei hnyouv daaih benx Tin-Hungh singx dinc. Mbuo nyei hnyouv naaiv benx Tin-Hungh biauv. Tin-Hungh gorngv, hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie caux yie nyei baeqc fingx yiem. Tin-Hungh gorngv ninh caux ninh nyei baeqc fingx yiem, yie oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Weic naaiv Ziouv gorngv, meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc buoqc daaih, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi. Mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx, mbuo oix zuqc buoqc daaih, mbuo oix zuqc bun nqoi. Naaiv mv zeiz mbuo biaux naaic deix muoz-doic naaiv, mbuo muoz-doic naaiv, mv zeiz mbuo biaux naaic deix muoz-doic mv gaengh sienx Ziouv naaic, mbuo mv oix ninh mv zeiz. Mbuo gan jienv mbuo mingh buatc ninh mbuo ndouz zinh lorqc, mbuo zuqc biaux wuov dorngx naaic. Ninh mbuo biaux wuov dorngx naaic, buatc ninh mbuo haiz ndouz zinh, mbuo zuqc biaux naaic. Buatc ninh mbuo haiz hoqc mbie hoqc diuv naaic, mbuo zuqc biaux. Biaux la'deix dorngx mv zeiz gorngv za'naaic mangc ninh mbuo mv diex, mv oix tengx ninh mbuo njaaux, mv zeiz mv naaic naaiv, mv dungx longc dorngc mv naaic naaiv. Buatc ninh mbuo zoux waaic sic, ninh mbuo yaac hoqc diuv, mbuo zuqc biaux, mbuo ganh goux longx mbuo ganh. Hnangv naaic nor mbuo mv longc mbuo zoux doic. Mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv dangh mbuo buatc ninh mbuo zoux, mbuo ziouc mingh mangc ziouc lorqc, ov, dangh mbuo ziouc duqv aax, mv duqv aax yietc duqv naaic hnangv naaic. Fai mbuo ndouz zinh lorqc, mbuo ziouc oix deix mbuo cingx mangc, oix mingh taux mangc mangc dangh mbuo ziouc gouv aqv. Mv bungx mbuo yietv nzengc daan lorqc, dangh za'gengh buatc daan, dangh gouv gouv mangc, mv bungx yietv nzengc cun dorn mangc za'gengh deix. Nor mbuo ziouc ndouz, mbuo mienv lorqc, mienv ziouc dorh baeqc dauh daaih kungx bun nyaanh mbuo. Ninh mbuo ndouz mv baeqc, sueiv za'liauv yiem heuc mbuo jauv, ninh mbuo zuqc daaih mbuo ndouz ninh mienv duqv mi'aqv hnangv naaic. Duqv naaic heuc mbuo biaux cuotv se biaux la'deix sic, mv zeiz biaux muoz-doic, mv zeiz biaux hnyangx laangc mv naaic naaiv. Biaux dongh mbuo zoux waaic sic, ndouz zinh hoqc in hoqc diuv naaic, nzengc jaax fai mborqv jaax naaic, deix deix mbuo buatc nor mbuo Yesu mienh mbuo zuqc biaux mingh, mbuo zoux sueiv mingh, mbuo mv zoux hingh hnangv naaic. Bun mbuo bun nqoi naaic deix sic, mv zeiz bun nqoi mienh, bun nqoi naaic deix sic mv benx naaic. Maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Mbuo mv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Yie ziouc zipv meih aqv. Mbuo jeic nyei mbuo Tin-Hungh ziouc daaih zipv mbuo. Yie oix zoux meih mbuo nyei die, meih mbuo ziouc zoux yie nyei naamh nyouz. Mbuo jeic jienv la'buoqv liuz mbuo cingx daaih duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zoux Tin-Hungh nyei mienh. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Hnangv naaic tongx Ziouv Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh hiuv duqv naaic naaiv. Lunx gorngv auv-leih fai nqox-leih, mbuo auv-guaav mingh longc nqox-leih, nqox-leih mingh longc auv-guaav naaic deix nor, ziangh nor kungx zoux hnangv naaic aqv. Kungx mingh daux gaux goux winh leiz nyanc hnaangx hlaax. Mbuo gorngv dorn sieqv oix zoux cing-nzengc nyei leiz-baaix, mbuo ganh zangv longx ganh hnangv naaic, zangv longx ganh, zangv longx ganh taux dorng jaa nyei hnoi, ninh mbuo cingx daaih duqv zoux hietc nyungc leiz nyungc nzengc, zoux cing-nzengc leiz-baaix. Mbuo doqc a'jang wuov 18, 16, 18 hnyangx laaix nyei fun gorngv, i dauh laanh hnamv laanh aqv, liuz mbuo taux hnoi wuov zoux cing-jaa aqv, mbuo nziex dauh mienh mbuox mbuo aengx leih aengx tuix fai? Haaix nyungc lorz mbuo zuqc dorh daaih jiu huon ndaangc liuz mbuo mv dorngc Tin-Hungh hnangv naaic. Hnangv ih hnoi mbuo norm